Jangan lupa like dan komen dan subrek, subrek apa? Subrek. Ini kurang dua ya. Surkait. Subrek apa? Surkait. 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 Iya. Apa? Subscribe. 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 Teh subscribe. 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 Edede, rewana. Tena kumalla. Kio-kio gannu. Oi, main aja anjo. Katte. Ih. Apa maksudta? Ai. Nah, apa maksudta? Ai. Te kammanjo. Mana jaki? Nangapaki? Nangapako? Tena kumalla. Kio-kio gannu. Rinniko. Barnukana. Rinniko. Apa? Taeng, nangapaki? Iya, taeng ma. Taeng ma, nah. Taeng ma. Taeng ma. Taeng ma, nah. Taeng ma. Weh, ngapa cika? Ngapa? Ngapa? Lari, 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 cepat kok. Tantana gokong. Sakati. Pas. Apa injo gegere? Ih, ini sumpaeng kuanu, nonjo pa'barasakku, nappa kupa'ngara. Appa'ngara balikka. Ih. Ya, ya. Mundurukko. Mundur ngaseng terus. Ngapai? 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 Mundurukko. Ai. Ngapai tantang? Ngapai tantang? Ngapai? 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 Are-are ganggu. Barasakku sumpaeng. Ngapai? Onjo pa'barasakku kurang ajara. Tena katte rewa, bubu-bubuki pa'barasakku nuaung nunjukang. Tena natau pa'barasa. Anu, tau tau. Jadi apa maksud jiwa? Larang mako. Nih. Ini, ini apa?